kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa ward ya Kĩvou ĩla ĩ nthĩnĩ wa kaũnti ya Kitui. Na vala aineena na kĩsese kĩĩ kya Mumo TV vavikie kwĩthĩwa ayendekethya nĩ kana mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya wa IEBC ũvikie kwĩthĩwa ũilikĩlĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana ituo syonthe nitonya kũvikĩĩka. Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩ kĩsionĩ kya Ĩthũmbĩ kĩla kĩ Mwingĩ ya Katĩ, mũtetei wa kĩvĩla kya MCA wadinĩ ya Kĩvou na kyama kya Wiper Sammy Mwanyithya nĩwathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na kyama kĩĩ kya Wiper ta akũni ma kura nĩ kana methĩwe na ĩvuso ya kũkũna kura sya mũthũngũlũlo wa kyama kĩĩ kya Wiper ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kyumwanĩ tũendete. Kĩla mũndũ andĩke kadi vaya ve mwanake ũla ũkwate kadi ya Wiper. Inyuonthe mwĩ na kadi ya Wiper? Nenda mwĩthĩe na kadi ya Wiper nĩ kana tũkakyũngya Sammy tene tene. Twĩ ĩmwe? Na nĩenda kura Kĩvou kyonthe kĩkũnwe kyaũ? Block. Mwanyithya nĩwendekethya ituo sya kũkũnĩa kura ithengeew'e vakuvĩ na ene nthĩ nĩ kana ĩvinda yĩĩ methĩwa maithi kũsakũana, maikethĩwa maithi mĩendo mĩasa kũkũna kura. Nĩtwonie ituo ila tũtũaa nasyo ta andũ ma Kĩvou ward. Sub-location sitũ, o ũndũ twavangĩte na ũndũ ikũnawa, nĩtwonie isenzetw'e, na vaiĩ mũndũ ũũngamĩte ũnaakũlw'a. Kwoou twoona nĩ mũndũ ũmwe ũvendie avanga syĩndũ syake avithĩte mbee ya ituo isenzw'e. Kya kelĩ, vaiĩ ũndũ vatonya kwĩthĩa kĩtuo ta Mwingĩ Primary ĩla yĩ Kĩvou ward ĩtonya kwĩthĩa yĩũkũnĩa andũ ma ward ĩngĩ ya Central. Kwoou twĩasya atĩĩ, ta andũ, nyie ta mũtongoi wa Kĩvou ward, ta mũtongoi wa Kĩvou ward, na ta ngwĩtya kĩvĩla kya Wiper, nĩ mũlũmu. Kwa ndaĩa, nĩasya ithyĩ tũtũngĩwe ituo sitũ, na isu mũno mũno twĩkũlya tũnengwe syo, nũndũ twĩ na ũndũ ũngĩ teka kũnengwa ituo isu sitũ ndinatũa silye. Andũ makwa na andũ ma Kĩvou nĩmaleile, measya meenda ituo siũtwawa na kũu ithekanĩ, chochoronĩ, oyu kwĩna thĩna wa mauta, wĩthĩe mevika kũla twĩ, kũla kwĩ ituo. Nĩkwĩthĩa tene kwavangĩtwe nesa, senta ila syĩ na andũ maingĩ nĩsyo syĩ na ituo. Kwoou kuma ũmũnthĩ twĩkũlya na nginya ũnĩ, twĩkũlya election board ĩprint mathangũ ĩngĩ kũlingana na ũndũ kũnailye tene. Ĩndĩ ethĩa ve mũndũ wĩna malalamishi, ithyĩ ala tũũngamĩte twaĩle ũkomana ithyonthe, tũkumya malalamishi vamwe. Ethĩa nĩ ituo tũnengane twĩ vamwe, vai ũndũ mũndũ ũmwe ũtonya kũthi kũsenzya ituo e weka. Ũũ nĩ woni wa amwe ma amũika kuma wadinĩ ya Kĩvou kũkonĩa ũsakũani wa mũthũngũlũlo wa kyama kĩĩ kya Wiper. Syo kwĩ mũnthĩ kĩoko, nĩtũkwatie messages sya kana uchaguzi wala wa nomination nũsenziswe watwa tariki 21, na kana vala tũkũnĩaa kura sya mchunjo nĩ kũsenziswe twatwaa kũndũ kũngĩ. Ithyĩ twĩkũlya ũla wĩ behind that scene athi atũtũngĩe ituo sitũ. Atũtũngĩe ituo sitũ, ndakatũsakũe mũno tũkwenda. Twĩ na woo mwingĩ mũno, mũndũ kũka kũtwolotea mũndũ. Ithyĩ tũikwolotwa MCA wa Kĩvou. MCA wa Kĩvou nithyĩ tũnyuva ũla tũkwenda. Na mũndũ ũla ũkwasya twĩnyuva ngany'e, twĩnyuva ngany'e ũsu ũkwenda. O nake maũndũ make ĩla tũsũva. O nake ti ve mũndũ aĩ twanengie kĩvĩla kyu aĩ forever. O nake no tũsũve maũndũ make na kũũthũka na kũkwia. Ti sawasawa? Ithyĩ ene nthĩ ma Kĩvou ward, nĩtwalea kũka kũnominatwa mũndũ. Na andũ amwe tũnominatwa, amwe maumĩte na, amwe tũkolotwa, amwe maumĩte Waita ward, angĩ maumĩte Ngunĩ, vaa Kĩvou andũ masyaĩtwe vo. Ĩndĩ iveti sya Kĩvou ward syĩta sya atongoi. Kuma Mwingĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, ndĩ livoti ya maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa.